ketawa tapi takut sabur. Si Opung, si bapak kan mau ketawa kan, tapi takut si bapak kan lagi makan sagu kan, mau ketawa dia tapi nggak bisa ditahannya karena di mulutnya ada sagu katanya. Udah cukup dulu sama dulu. Ngasai mangan opungi. Siamel ngamudem. Siamel ngamodem, ngamar nibi. Siamel udah ngorok. Oh lepung. Lema ditepung dulu kin. Lema jatuh opung doli i. Mama. Mana perjuluk tuh kata tepung dulu baru mana? Halo Pung. Saya Opung. Sehat.